teman-teman, perkenalkan nama saya Angusda Lani dari Tingkat Kendaraan tingkat 1B. Di sini saya akan mempraktikkan cara etika batuk yang baik dan benar. Sebelumnya, teman-teman tahu nggak kalau kita batuk tanpa etika itu dapat menyebarkan virus dan kuman. Itu sangat berbahaya bagi kesehatan kita. Jadi di sini saya akan mempraktikkannya cara etika batuk dan benar. Yang pertama, kita dapat menggunakan tisu. Dan jika kita sudah menggunakannya, jangan buang ke tempat sampah. Yang kedua, kita dapat menggunakan masker. Dan yang ketiga, jika kita tidak punya tisu atau sapu tangan, kita dapat menggunakan lengan atas seperti ini.